Towar ka vepen a jok Borpung arat kaningri. Barla nangli tanglilo towar ka vepen keso kiun ikachepon akasit sak chetong nanglipo. Sorkara tum nangchong thuilipo, rata tum pahai dunlipo. Haidet pen api Borpung arat kisung chichak nanglipo. Ahok Borpung arat tum towar ka vepen keso kiun ea tum aphan piaja epen keso aphan kacharchong pon laki akimi alam kalilo. Lapuson piaja epen keso kachepon nang abierta pendang lok social media along kithek thulong ongsi KEC kachariatum abangki kelang selet tahaipo. Bonta jong hele KEC kejatum lang selet setami Borpung aratatum abangki saijok jepen keso kimiji aphan abangki piaja e kacharchong pen setami keso aphan abangki cheponang kokle. Lason thotsi lakhain koira phonilip constituency angkang lower tarapung dekoing ti arong amikar mohening ti achor sangpi sangmir terang pi keso deta phan kache ponji aphan pura tarapung pen piaja e pen nang charchong si dolamara ansi kache langdamji pura ponang koklo. Borpung along medical sub center abangki do seta ahem kim kramamat non puanta doctor nurse atuma phan thegama silong lelang lapen kim det pen sorkaratum bangso hemkang puputa thegdun long lelang pusining jepon. Non kita tangan ke bang bila. Bang wedi. Komen tu alom belo nang ni chini don teng labang so subsentar si cilang hem ki kim ke. La bang ke nili ni apor tarik bang nili chini ne kita tuning ane wan ho tu bor ciklu pen mujong yang si ceng ho. Kim bang. La so hem ke ingku pelang. Ingku pelang te. Ingku pelang opening ni lah. Kim chot balang. Kim chot bela. Sekomen tu tong opening gune la bang ni tumta chini ni dalo bang sarkar sor gomen tu tong claim lan bel hai Nile tum jase met kasik saka bangki towar ka vepena jok thoi inglong kache dam aphan sung pikhangjang lapen Borpung habar along kiso kache lang ahem ka videra jok choki hola dolamara kalite dimapur along ansi se kache lang aphan dam nang kok titilo lasi nile tum akar ia bangki bangso sub center along doctor nurse atum ki do bangsi kar ilo putaning je pontu. Itu bang lang di. Siksa bang ni tumge la nang tum chini lo thoi kidam ke bang. La gari motor besta ke me ka be la pen ali la communication thak sa me la person ding hak lo yo atuwar me la posni tum kisu puluteng te ahot pen ge phan ti pon lo hot pen ge ason bai pi ni pen ason ti pon lo Tamela non ikan si angkong bangke garia hotel berbang pejai sab kubida dulu ya. Tenang itu meladak ke self center hem kim tan no doktor da bangwe nurse bangwe la bangso hem ta impu pedelo nang dum kisu hot ke si cilang dam kunan dam nang. Itu ge ihi ke la pucu ke hala la dak blok lo. Tapi dak un e blok te ha dimapun le ciponang kong lo. Ajat leche thandam setami Borpung arata tuma bangki bot pidun penjong hele pahai dunang setami kaching thur dona bangki piaja epen kiso kache ponnang abang puti ningkan isialong phong trok sia bangki chetong nang lo puta ningje pontu. News report KTV News.